Ah. Congratulations. Thank you. Yes. My God, that's the biggest lapu I've ever seen here. Talaga. Yes. Usually naman yung sa popper malaki. Wow! That is huge. Oh, nasa anchor. Uy, that's big. Sa baba lang. Ay, nakawala. Eh, baba mo lang ulit. Baba mo lang ulit. Isa-isahin ko pa kayo. Dami na po. Grabe. Diba? Oh my gosh, it's a big Oh, wow! Whoa! Oh my gosh! Oh, where's the net? Well, asan ang net? I'm sorry, I'm sorry. Nakakalitan ko sa iyo yan. Oh, go, sure. Yan na nga yun. Sila. Bugo mo na. Baba mo lang pa. That's the biggest lapu I ever seen here. Wow, that's big, huge lapu. Yes! For Alright. cat! Woo! Laki! Nice! Gotcha! Kapalitan ko sa iyo yan, ha? Sure! Ito.
my God. Yan, Ah, galing. congratulations. Thank you. Galing. Yes. My God, that's the biggest lapu I've ever seen here. Talaga. Laki yan. Sabi ko ba na sana That's about 1 kilo? Mahuli tayong lapu-lapu. One and a half. Yay! Congratulations. Thank you, Philip. Meron siyang something sa iba. Isa lang siguro yan. Yes. Hello, Caylabne. Ito. So yun na yun, no? Oh, same yan, same. Yeah. Hindi, mas balito. Nice, no? Kasi ilalim. Sa baba lang. Ay, nakawala. Eh, baba mo lang ulit. Baba mo lang ulit. You know why? Ayaw siya kumapit kanina dahil ang drag niya Ah, mahina. nahina. Oh, it's a kitok. Yan ang pwede mapalit. Pwede, mga 20 pieces. Nice. Galing. Woo. Oh, treble na naman. Laki ng treble, ah. Turista eh. Ang laki niyan, pare ko na kan na Lapu? you have a big one, guys. I get that a lot Oh, you have to book. from my wife. Who else? Ba, sa ulo tumama yung ano, hook niya. Ito? Oo. Ah, kitok. Sa ilalim lang sila. Yay! Yay! Another kitok. Yan na pala yung bayad ko sa'yo. Oh, sure. Carry on the road. Fish on. Talagang walang kawala to eh. Yun. Malaki siya. Yan ba yung binali natin? Ah, maybe. Repeat ko lang to. Sige na, sa baba din ako eh. Thank you. Oh, nasa anchor. Uy, that's big. Ah, sa anchor, sa anchor. Not yet, not yet, not yet. Ooh. Oh, shoot. Ah, dumikit na sa anchor. Nice, ma'am. Thank you. Nice. Yes. Umiikot pa sa... Oo, mapahirapan pa tayo sa ano. Kinagasa ka na, no? Malayo. Ah, medyo malayo. Nice. Congrats, moms. Nikas, Ano na? baba mo lang. Ooh, it's another lapu. My gosh. Oh, kabababa ko lang. Wow! Ang Gal- galing! Oh my gosh. Wow! You're the greatest. Galing! My God, kabababa ko lang, di ba? Ah. Grabe, galing. Hanggang alam mo yung menu nila ngayon, it's silver. Eh, hold on, hold on. That's Oops. a good size. Oh, sumabit pa ulit. Galing. Thank you, God. Thank you. Oh. Ah, tanggalin ko. Goodness. Makahawak to. Pakijig niyan. Nakaangat na ba to? This is a big lapu. Nakakasawa naman, puro lapo. Galing! Wala bang kito? Knock naman! Juicy. Oh my gosh, that's same size yun kahapon ah. Laki! Galing! Napipicturean niya.
Teka, tanggalin ko yung hook. Baka gumalaw siya at ma-hook tayo. Wow. Para makita nyo size. Come The here. biggest lapu ay Galing. Laki. My gosh. Philip. Lapis. Sa big lapis. Ito? Lapis. Laki oh. Yes, thank you. Sure, thank you. It's a biggie lapis. Thank you. Galing naman. Sa ilalim dahil? Malalim lang. Ano, silver. Magpapalit na sana ako ng jig eh. Oo nga. Sab. Sa ilalim? Yes, lalim lang. I was just jerking it around. Okay, biggie lapis. Thank you. Thank you, Lord. Oops, sorry. Wow. Lumabas. Okay na? Lumabas yung lapo. Lumabas sila. Suplado ng lapu eh. Ah. I don't wanna be... Ayoko isama yung ano. Ayoko kita kasama. Maapaw yung cooler. Ay, yung ano eh. Timba eh. The timba is lucky. Ah, yes, it is. Okay, I will cover this with the net. Okay, basta mo. Okay.
pa kayo. Dami lapu. Grabe. Ikaw, ako hindi. Wala. Ito pare-parehas ang size. Sorry na. Plastic. You're coming with me. Yes. Usually naman yung sa popper malaki. Wow! That is huge! Oh my gosh. Yay! Op, ako. Popper. Sige. Sa net. Sige, okay lang. Hindi ko pa ma-open bait. Okay na. Okay. Open bait. Ayan. Open bait. Good job. Wait. Open bait. Ang lakas niya. Ah, shit. Bumukas pa. Sama na. Thank you. Congratulations. Thank you. Nice, ma'am. Thanks. Teka. Teka lang. Taas mo yung paa mo. Taas mo yung paa mo. Asmihin ka na yung paa mo. Babaya mo na muna to. Huwag niyo madiliin. Kasi baka matugtog. Yep. Thanks, moms. Sige mo. Kailangan mong tanggalin yung papi. Yeah. Tapo ka na. Sige, moms. Oh, nice one. That's good. Can you put it there at the back? Yeah, it's here. So the net, tanggalin ko na yung hook. Almost there, almost. Okay, tanggal na. Sa ibabaw lang mo, kung para ilalim yun. Parang panto ah. Parang lapu. Ano ang kalaki to? Na fall hook yata. Ay, hindi. Yes. Galing. Thank you. Thank you. Where do you put your pliers? Ah, here. Kaya pala mabigat. Yan ang isa sa sashimi natin. Yung malaki. Yes. Kung sino yung pinaka-freshest mamaya. Okay. Fish. No, eat na fish. Neo. Fish ka oh. Aba, ayaw niya ng fish? Yan. Baka gusto luto. Lulutuin pa. Aba, saan ka naman nakakitang mga pusa ayaw ng fish? Fresh fish. May gulay. Nakikita yung Neo fish. Ikaw?
Yung mga pusa ko, yan. Gusto pa susubuan. Yun, yummy. Ah, tiny. Tiny. Fish. Aba, ayaw. Saan ka naman nakakitang fresh fish? Ayaw kainin. Ah, dungsi. Dungsi. Fish. Fresh talakitok yan, ha? Baba ng kamay. Oh, yummy. Dungsi. Yummy. Cheddar kaya. Oh, gusto pa, susubuan ko, may gulay. Oh, cheddar naman. Mommy cheddar. Eat fresh fish. Oh, eat. Yummy, yummy. Don't like? My gosh. Gusto pa, susubuan ko eh, oh. Gusto po. Ayaw pa nang kakainin nila. Oh, sarap. Talakitok. Oh, Mami cheddar. Ano itong si? Hindi na naman sana all pusa. Ano naman mga pusa akong spoiled. Gusto pa susubuan. Gusto pa susubuan ng fish. Ayaw pa kakainin mag-isa. Oh, si Dungsi. Ayan, kakain na. Dahil na nakain ni ano, gray-gray. Oh, sarap! Yung gray-gray ah. Ito yung big lapis ni Papi. On popper. Neo, eat fish. Neo, kain kang fish. Oh, ikaw naman. Derp. You eat fish, Derp. Derp. Oh, Neo. Neo, anong gusto mo? Isang malaking plastic. Para dyan sa maliit na lapis. Maliit? Ayun. O, yan na. Kain na. Mami cheddar. Yan na. May kulay. Ayaw. Panini. Panini ayaw. Derp. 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 Eat. Yan. Yan ang mga spoiled. Gusto niya talaga sa kamay ko. Gosh. Ha? Wow, plastic. Gusto pa susubuan. Yan ang aking mga spoiled kitties. Gusto pa sinusubuan. Yummy? Yummy? Yummy! Yummy! Big lapis. Okay. Bye-bye. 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 Go, Derp. Bye-bye, Derpy. Eat fish na, Derpy. Oh, Mommy Panons. Eat fish. Don't like. Bye.